ס'איז דא גרויסע מניני תהילים מסתמא באלד נאך אפאר שעה פארטאגס, שטעל דיך פאר די עולם יעדער איינער איז צוגעשטעלט ערגעץ אויף א מנין פיר אזייגער פארטאגס צו ענדיגן תהילים שובבים, ניין? ווען מ'האלט שוין נאך תהילים. ביי תשובה אין נודע ביהודה, אורח חיים ל"ה, און שרייבט דארט נודע ביהודה פאר איינער א חוטא וואס האט געוואלט א תיקון, זאגט ער ידבק ויליב נפשו באמירת התהילים, ווייל דאס איז די גרעסטע תאווה. ידבק ויליב נפשו באמירת התהילים. יא יא, ווער ס'האט עס נישט געהאט אין פלאן קען עס אריינלייגן שנעל אין פלאן, ס'איז שובבים היינט. איר ווייסט אז דא אין ירושלים איז געווען די מרא דארעא, דער רב איז געווען רבי יוסף חיים זאנענפעלד, און ס'איז ידוע אז דער רבי יוסף חיים איז געווען, ער האט געפירט ירושלים נישט נאר די ארבעה חלקי שלחן ערוך, נאר פיפטע חלק אויך, ס'איז נישט געווען קיין צדקה קאסע וואס ער איז נישט געווען אריינגעמישט, אין יעדן שלום בית, אין אלע ענינים, ער האט געפירט ירושלים אויף אלע ענינים, איז געווען עפעס א פלא ווי איין מענטש עספייעט אזויפיל זאכן. וואס איז געווען די סוד? ווי ער האט אריינגעלייגט א פינגער איז געווען מורא'דיג סייעתא דשמיא. איז געווען ידוע. ווי ער האט געלייגט א פינגער איז געווען גרויס סייעתא דשמיא. האט מען אמאל געפרעגט רבי יוסף חיים פון ווי קומט אזא סייעתא דשמיא? האט ער געזאגט ווייל ער ענדיגט תהילים יעדן טאג. האט מען אים געפרעגט וואס ביסטו גענומען אזא זאך אויף זיך ענדיגן תהילים יעדן טאג? האט ער געזאגט ווייל ער האט חתונה געהאט נאך די צוואנציג און די גמרא זאגט דאך כל ימיו ב. איז דערפאר דער פארטיגער מקבל געווען זאגן ווייל ס'נישטא קיין זאך וואס איז מטהר די נשמה פונקט ווי תהילים. רבותי אבער הוא איז נביא אריינלויפן איך רעד נישט דא אויף יעדן טאג רבותי רעדט אבער איינמאל א וואך ס'איז דא א מנין תהילים אריינלויפן ווי א שיכור דארף מען דאך אריינלויפן צו אזא מנין. פלא יועץ ברענגט א איינמאל ענדיגן תהילים אזוי ברענגט ער איינמאל א וואך ענדיגן תהילים איז נישט קיין ביטול תורה. ביי די אלע מסמידים דא. דער פלא יועץ ברענגט עס אזוי. זענען מסביר אז וואס הייסט קאפיטל תורה דאך זיכער נישט ווייל ס'איז דאך פטירה נעמען דאך אויך תורה. זענען מסביר ער מיינט דארטן ווייל באיכות נו. וויל לערנען א טיפע סוגיא. ער ברענגט דארט נאך א מורא'דיגע זאך. דער פלא יועץ ברענגט דארטן יש קבלה מאנשי שם. פלא יועץ זאגט עס שוין קבלה מאנשי שם אז די אייבישטער זאל אפהיטן א מענטש אין יעדן עת צרה, ער ברענגט ער מפרט אפילו, זאל ער זאל ער ענדיגן תהילים, זאגט ער די וואס האבן געענדיגט תהילים יעדן טאג זאגט ער, ויראה נפלאות ודבר זה יבדק כמנוסה, לשון פלא יועץ, יראה נפלאות ודבר זה יבדק כמנוסה, אז דא אזעלכע מנינים היינט, רבי שלמה קלוגער די גאון ישראל וקדושו. עס שטייט דאך געענדיגט תהילים יעדן טאג. רבי שלמה קלוגער האט דיר ארויסגעגעבן 375 ספרים, ווייסטו, כמנין שלמה. געענדיגט תהילים יעדן טאג. איך רעד נישט דא פון יעדן טאג, איך רעד דא שבת איז דא א מנין, לויף אריין דארטן אין ערי מקלט. נישט אויפן חשבון פון שעות רציפות. הא? רבותי איך גיב מיר א שאקל. באמת די גאסטינינער איז געווען די תהילים רבי. וואס איז תהילים רבי? געפראוועט מופתים מיט תהילים. איינער האט געדארפט א ישועה איינער האט געזאגט ענדיגן תהילים, איינעם א ספר תהילים. דעם שפת אמת ווען ער איז נישט געזונט געווען האט ער געשיקט זאגן זאגן צען קאפיטלעך תהילים. בקיצור האט דער גאסטינער, מ'האט געפרעגט אמאל די גאסטינער, אזעלכע מופתים? זאגט ער קיין שום מופת נישט. האט ער געוואלט נאר זיין רעבעס, די קאצקער רבי פלעגט זאגן אז ווען דוד המלך וואלט ארויסגעגעבן תהילים על הסדר, וואלט מען געקענט מיט תהילים חי מתים זיין, ס'איז דאך נישט אזא סדר, אז מזמור ג' איז בברכם נפשו למנוי, און מזמור נ ט איז בברכם נשאו לבמרו. ס'איז געווען אסאך פריער. ס'איז נישט על הסדר, נישט רבי. זאגט ער ווען תהילים וואלט געווען על הסדר וואלט מען געקענט מיט תהילים חי מתים זיין. זאגט ער פון דעם האבן מיר אונז געלערנט, האט די גאסטינער געזאגט, אז יעצט אז ס'איז שלא על הסדר איז תחיית המתים נישט, אבער חוץ פון תחיית המתים אלץ האט מען תהילים אין די הענט. און על כל כולם וואס מ'דארף רעדן, הא? וואס מ'דארף גארנישט רעדן, די שעות רציפות בתורה, די עולם האלט דא מסתמא נאך אסאך שעות רציפות, הא? וויפיל צייט? ווי האט איינער געזאגט, א האלבע שעה לערנען איז פונקט ווי פון חמש שעות רציפות. געלערנט. געהארוועט חברה. געלערנט רציפות. גייט דער זייגער גייט רצוף. אויסנוצן די צייט. דער גרעסטער דער גרעסטער מחבר דער תוכו רצוף אהבה וואס איז דאך נישטא. איך ווייס די שלטי הגיבורים מסכת תענית איז געפסקנט דארטן אין הלכה אין תקפ א. די גמרא זאגט דארטן, רעדט אבער די הגדרה, די גמרא זאגט תלמיד חכם אינו רשאי לישב בתענית פארוואס מפני שממעט במלאכת שמים. איז מסביר די שלטי הגיבורים וואס די טייטש, וואס איז ממעט ב. זאגט ער היות התורה איז דאך דער מכפר הגדול, דערפאר איז די תלמיד חכם טאר נישט זעצן מיט תענית שלא יתמעט מהמכפר הגדול, ס'טאר נישט אראפגיין פונעם. כאילו דאס איז דאך גרעסער, ס'איז גרעסער ווי א תענית שעות רציפות בתורה. ער פארשטייט שעות רציפות בתורה איז דאך גרעסער פון א תענית, איז שלא יתמעט המכפר הגדול. אבער שעות רציפות זיי ווערן געקנאקט. מיין זיידע זכרונו לברכה, משמעות פון לולב, איינער האט מיר געזאגט אז יענער האט אנגעהויבן עפעס צו פאסטן אזוי יעדן טאג, פארשטייסט? נישט ער האט נישט גערעדט אויף היידישע ווארען, עפעס אזוי יעדן טאג אנגעהויבן צו פאסטן, האט מען געזאגט, שכל, וואס דארפסטו נעמען די קלענערע, קענסט דאך נעמען די הייליגע גמרא ס'איז די גרעסערע, וואס אנגעהויבן צו פאסטן, נעם די הייליגע, אזוי האט ער געזאגט, נעם די הייליגע גמרא ס'איז דאך די גרעסערע, נעם די גרעסערע, לייג דארטן אריין, ס'איז אים שוין לייכטער צו פאסטן אדער, פארשטייסט?